Tosoe. Ndizi TV. Mbuya mbuya kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV Ekero chiaragire chinsa isato chi'amagoroba ya bono, echire chinsa chi'orogongo rw'Afrika ya Moche, chingaki chi'amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Inyora bono kera rituko ria Jumamosi, ekero chiaragire chinsa isato chia botuko, nigo okomerana nainche John Kibati ase omoroberio bw'ekeombe naboigo amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Namange abere gakorekana korwa riagakiete goika bono iga. Naboigo abasake baito nigo baenda chinsinyo chionsi echi'orogongo rwa Gusii koenekia buna twakwariganeirie onsi, erio onyare kwemanyia ase oboime ekegima. Inyora bono rituko ria rero omorai bw'ekiama kia ODM omosike Raila Odinga nigo abe gakorwa enkwana yaye kobwatekana naria agendererete naboigo okonyerera kwabo kogochaka ekiina keria ekenene kere ase ekoti eria enene kegima ime ense ya Kenya ya Supreme Court. Naboigo nigo amang'ana ande amange agendererete, chikampeni chigendererete ensemo eria ya Mombasa, naboigo chikampeni chinde chigendererete ase ecounty eria ya Kakamega. Mwanche omorigereria ayio bono nayande amange naro twakwariganeirie amagoroba ya bono erio kwenekia buna twakomanyirie buya kegima. Inyora bono Ase omoroberio bw'ekeumbu, buna ere enaro yaito, kera Jumamosi gochakera chinsa isato na enusu chia botuko goika chinsa isano, nigo togotwara omogeni ase egeteseni kiao namba eyemo ki'omonwa bw'ekegusii ekia Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Emarobe ya bono nigo mbwate omogeni omanyekanete buna Honourable Jeremiah Ongeri. Omogeni one nigo akorwa ase eward ya Majoge Basi Eward eyio egotoka ase ekwerende econstituency ya Bomachoge Chache no eward eyio egotoka nigo aikire ase chistudio chiaito emegoroba ya bono na inche neyariganiri kegima ngoika are iga iga ekero twakora amang'ana amayia erio tochake omoroberi bw'ekeumbu buna ere botambe. Bono bono nigo ntete koira ribaga eri gokoboria ogende ase emetandao yaito ya YouTube Ndizi TV News naboigo ogende ase Facebook Ndizi TV News Digital erio tonyare gokwana Ase oboamo, emeroberi tokobeka gari eria erekodiri naboigo eria tokobeka live kwanyara gokonyenyora na koyemanya chingaki chinde chionsi. Bono bono tinteti nkore chingaki chinyinge tiga togende ensemo ya kabere tokoirana amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Buya buya kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV oria ogonkonya gokoretera amang'ana amayia ase enchera y'omonwa Bw'ebiorokererio nigo akorokwa Joshua Auta, inche nigo nkorokwa John Kebati. Amang'ana amaya nigo tokoyachaka magega y'ekegambero gia Supreme Court ekorwa okonacha buna ekigancha gia CDF nigo kere mamincha ye richiko nigo bono yarorekanire buna ababunge nigo barachie gokwanera igoro y'eng'ana eyio ekero barachake ebikaro biabo. Gokwana egati y'ababunge nigo batebire buna echio Nigo kiabeire egetambokero gi'okoirania magega, ekiagera chibesa echi chia CDF nigo chiabeire chikoretera amagenderero amange ase chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya. The first agenda on the house to make sure CDF is operational. So so many of the projects that are done, not to forget uh, the bursaries, it is out of the CDF. So CDF has done so much in the in the constituencies and even in the county. There is need for us to grow the economy at a manner or uh, such that every, we, get, we, get, we get back to what is uh, uh, the pre-corona. Omorai bw'ekiama kia ODM omosike Raila Odinga nigo aakire mbuya mono ekomiti eria yarenge ekwarigania amang'ana ao ao ase obomo boria bwa Azimio la Umoja One Kenya ase atebire buna nigo bakorete emeremo emiya erio kwenekia buna Obomo obwo bwasukire motwe na goika ase bwaikerete kogenda ase obochori obonene obwaba bogoeta. Mosoki oito Frida Kerubo nigo arigereirie oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga naboigo ore korigia ekerogo ki'oborai bw'ense goetera obomo bwa Azimio la Umoja nigo rituko ria rero aumerana ne bodi yare koraa ekampeini ya Azimio la Umoja ase ensemo ya Upper Hill na gokwana nabariki b'amang'ana. Nigo airaneri mbuya mono ase ebodi eyio ase emeremo emiya babeire bagokora. Boigo nigo akwanera engwana yaye n'Omosekretari General o United Nations, Antonio Guterres, igoro y'obochori bwa Kenya. This board has steered the campaign. They have been very engaged in designing strategies of our campaign and I'm very grateful for the job that they have done so far. The Guterres called me to talk to me about the developments in our country and the region generally. I briefed him about what has happened in our country, the outcome of our general elections and the processes that we have initiated to get a satisfactory solution to this problem. He was, of course, very grateful to the manner in which we have behaved and the way in which we have conducted everything up to now. Omonyakerogo bw'ebodi eyio boigo okabeire omogavana o Laikipia Nderitu Mureithi nigo ateba buna nigo Kenya ebwenerete gokora obochori bw'oboenene na obwasioku. We want to say to the country that we must be able to go beyond the rituals we've had previously and be able to conduct meaningful democratic election. Boigo nigo aerera okweyarigania kwabo ase obochori bore bosio rituko ria Jumatatu, ase boigo agania abanto bonsi gwesokia na goaka ekura. Quite ready for the elections on Monday in Kakamega, in Mombasa as well as in 6 constituencies and we look forward to it. We encourage all our supporters and all Kenyans to get out and vote. It is your right, it is your responsibility. Boigo nigo ase ensemo ya Mombasa baganigwa kwegerera ekerogo kiabo na koreta obobui. Ase chingaki echio nigo bamomochirie omo CEO o IEBC Marjan Hussein ase okomochora omorugi oye koba omo County Returning Officer ime ya Mombasa. The CEO of IEBC recruited his wife to be the county returning officer for Mombasa, one Swaleh Yusuf. One, that is a conflict of interest. Number two, there's a scheme to deny the people of Mombasa their will and to rig, and we were not going to allow that. So as we go to Mombasa, we want to tell Marjan, we know you have already planned using your wife to rig the election of Mombasa. Frida Kerubo, Ndizi TV. Igotigana na oroboti orwo rwa Frida Kerubo nigo tokoenderera bosio. Oyo kabeire omogabana bwe county ya Kilifi omosike Amason Jeffa Kingi nigo bono aboririe abamenyi be county eria ya Mombasa kwera ribaga riabo na komoakera ekura Hassan Omar oyio bono okorigia ekerogo kiobo gavana ase ecounty eyio ya Mombasa. Inyora ng'a obochori bwe county ya Mombasa nabo ecounty eria Kakamega nigo bwasugetigwe bosio nekiombe keria gie chimbebe na obochori gia IEBC maega y'obotutukanu kobororo kobwatekana na amasakara y'obwaki bwe chikura. Hayo kufanyika ni kwamba tarehe 29 Jumatatu inayokuja twende juu chini tuhakikishe kwamba gavana wa pili wa Mombasa anatoka katika mrengo gani? Mrengo wa Kenya Kwanza. Wewe uliwafanya nini watu wako mpaka wakawa hawataki kusikiza? Wewe kuna sababu gani wewe watu wako wamekukataa mpaka pale ulizaliwa wewe na babako? Kwa ajili ya dhulma. Kama vile wale watu wa Kenya walisema hawataki project kule national, sisi watu wa Mombasa pia hatutaki project hapo Mombasa. Chingaki eichio moteneneri bubwaki chukura nseme yuzo mu returning officer nigatebire buna oyo manyikanete buna Swaha Yusuf nigatebire buna emiroberi yonsi yaberegeko ariganigwa na kobekwa ang'e kegima erio konekia buna obochori obocho okorekana rituko ria Jumatatu gokorekana bore ase enchera ere engiya kegima. Had a meeting with the candidates, with the chairman of the commission and the commissioners. There are some things that we had agreed as the commission and the candidates, we agreed that we need to ensure that the election is peaceful. We have had trainings of the chief agents, that is cascaded training downwards to the polling station agents, and we, we've ensured that we've talked to our chief agents to ensure that the process is smooth, they know what they are expected to do at the tallying centers and at the polling stations. So all these people are aware of what they're expected to do. They are aware of their roles in the polling stations and at the tallying center from tomorrow till 29th when the voting will be taking place. Ekero totigarete ase amang'ana a siasa, abarai anene mono baria bakokoboko obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya korwa ase ekaunti ya Kisumu nigo bamochirie abarai b'ekiama kia Movement for Democratic and Growth ase ogosoa ase obomo boria bwa Kenya Kwanza bakoragwa nomobunge korwa ase ensemo ya Ugenya David Ochieng. The purported defection by our friend David Ochieng and his ilk, Mheshimiwa Outa and Governor, former Governor Jack Ranguma to Kenya Kwanza. I want to tell the people of Kenya that that defection has no basis. It is an exercise in futility and it is not going anywhere. Abatumeki b'ebara ya Kamandura Mai Mahiu nigo baburirie eserikari koira egetambo keria ekenene erio korigereria ebara eyio eye magega y'egari y'amaguta kogwa ase ensemo eyio emambia ye rituko ria rero na koirera ogotinyana okonene gwe chigari na emeremo emenene gose emeroberio emenge gotenena ase ensemo eyio. Hiyo inasababisha maajali mingi sana na barabara ni nyembamba. Ni barabara ya kuanzia hapa barabara mbili kuanzia Waiyaki Highway kwenda Mai Mahiu, barabara inakuanga ni narrow. Hata ukijaribu kuteleza kidogo itakuwa imemeka accident. Ili kwa slow down. Hali ya hewa ni mbaya saa hii. Hali ya hewa ni mbaya, kama inawezekana watu wao wana travel usiku. Gari kama hizi za kubeba mizigo ya pesa mingi. Si travel usiku, sinawe zinaenda mchana. Ndio ukungu hakuna. Ikifika usiku wao wanalala mapema. Seme kitu kama saa 8 ya usiku ndio hii gari ilianguka. Sasa sijui kama ni zingizi ilifanya gari aangushe gari ama ni nini, na ilikuwa inatoka Nairobi, kama sijui kama pande hii ilikuwa inaenda Sudani ama inaenda Kampala, sikujua mahali alikuwa anaenda, lakini kitu kama saa 8 gari. Na kama traffic walifika hapa kitu kama saa 8:30 hivi, kwa sababu kuanzia saa 7 ndio hii gari ilianguka. Ilizuia kwa sababu hawakuwa wanakubali watu wachote mafuta. Morigereria bono nigo togosoa ase ensemo ye chigosori ase chigosori chichisukuru chichisekondari nigo chigenderete gokina mono nabo igo korokia ebirengo bigoro kegima ase egosori eywo yenkoyo yabasubati etimu ye sekondari ya Kerongorori nigo yayeikore timu ya Nyamecheo chigori isano nemo ase rigena riesagero nyororo boti oruo ase enchera yoboikeranu. Igo ko wakera omo Nyasaye mbuya mono ase ogotubwatisia buna esukuru abana baito baikire finali chia county onde ataumieti gose abana onde naumieti ataumieti naende babeire na discipline hali ya juu neki naki ngotaka buna nche principal igoro ya esukuru gobalance amasomo na co-curricular activities igo eye na ensemo eyemo yokoa omwana ore talented enafasi nere aorokie talent yaye onde karachore korwachi gosoka gochesa chitimu nyoe Nairobi gose esiko ya Kenya Nyasaye karanje tutashukuru sana kerongoro ritari esukuru yogocheserwa ekere gocha amang'ana co-curricular activities na amasomo boigo no mwalimu omonene gasiane no guhakikisha kwa niaba ya board ne timu ya itere very powerful ya abalimu abayana bakora emirimo na twabalansiri amasomo naki n'emichezo amasomo n'emichezo amasomo n'emichezo tutaendelea hivyo hivyo Mungu akipenda it will be a school to reckon with. Samarita Nkurungututi Vincent captain ya Kirongorori ko bakera mbuya bono ase okobwaterana Intwe na abanto togokora etraining mogaso mbotuko ntori korara, naki ekiagerire twaikire iga iga. Nkobashukuru eprinciple ase ogotobwatisia, gotoika iga gotosupport, ogotokorera amaya, na abaminto nkobakera mbuya mono ase okobwaterana ebi bionsi. Ase rigiya notorobereretie bobe pi, naende iga ngosaba Nyasaye atotambokie motwe, tomwakere mbuya mono. Chingaki echio ekero totigarete ase ensemo ye chigosori, esukuru ya omura ya Nduru Boys nigo egendererete gokora buya ase chigosori echio ase bono eyanyarire goika ase ekerengo gia regionals ase chigosori isato buna omokonyi bw'omwalimu omonene akoba gakweresera ase eng'ana eyio. Nkorokwa Solomon Mose, Deputy Principal Nduru Boys. Nduru tobwate chitimu onye chiaetire gochia regionals, eyemo rugby boys, rugby sevens, yabuete ne chipoint chinyinge sana. Na eyende handball tobwate, na eyende hockey, na eyende volleyball boys. Egendererete bono iga naende kororekana ngoeta ere. Twanyarire chitimu echi inye. Sauli tobwate bidii sana, vijana mbari korwa getii, ekero goika games bakogenda getii ba train kabisa, etraining ekogera tokonyara goaka omopira ne chinguru ekabira. Bono mbuya mono, bono inwe tokobatebia ng'a mwacha mwarigereria omopira mwenchoyie ekabira eye, naende abana baye ribaga basoe ase emicheso ao ao. Nabo bagoaka hoki eyio, hoki nori bagoaka ne ebiburugo eh, baaka kabisa baka babua. Handball nabo bagoaka, volleyball amo na football. Football twabwetwe ase nini, ase oria omomura atereretie, agakera nse ekero agochia konyora egori omoerio, tokabwerwa abwo. Lakini echinguru tore sana, kango isano twaira regionals. Omorigereria omokonyi bw'omwalimu omonene bw'esukuru ya omura ya Nduru Boys nigo amanyekanete buna Solomon Mose nere oyio obeire gakoenekia eng'ana eyio ase oroboti orwo rw'egosori eyio. Boigo ekero togendererete nensemo eyio y'echigosori etimu ya St Angela's Sengera Girls nigo nero yayeikure etimu ya Kereri Girls chipointi emerongo ene ase chipoint 30 naboigo oroboti noro ronyore ase enchera y'oboikeranu. Okay, I'm, I'm Kennedy Wekesa, coach St. Angela Sengera Girls. We were playing the finals against Kereri Girls. Uh, it was a tough opponent, but the scores speak by itself. The scores was 40 30. Uh, I think my girls have really tried. I'm, I'm Fatuma Ismail Juma from St. Angela Sengera Girls. We are very happy we have won the finals county and we are proceeding to region. Okay. My name is Rachel Karisa. Me being the games, the, the basketball captain, for, for real, I feared this team. Yes, I feared. But in God we trust. So we thank God for us. We are reaching to the regionals, that is Kisumu, and we thank God. Say hey! I'm Madam Lucy Omondi, the Deputy Principal St. Angela Sengera Girls. Yeah. We just thank God for the win. And for sure the girls have been trained. We are strong. They are strong and uh, as our motto says, we Uh, no, it isn't. Before Corona, we actually went up to the regionals again. So this is the second time that we're going there. How tough was the match? Mm, 50-50, let's say. Not so bad. Omwanchi omorigereria goikeraga busa oroboti orwo rw'aborokigwa abwo basengera Girls bagenderete ekwegokia kegima ikobwatekana nogokora buya ase chigosori echio baikire ase ensemo eria Regionals na tokorera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu emagoroba ya bono. Korende onyore buna nagotebia eh, omogeni one eh, mweshimiwa nigo are omo MCA ochore bwango iga nomosae kegima obwate chinguru bori Igo atagete gokora amagenderero kegima aria ase ward eria y'Amajoge Basi ward gotoka Bomachoge Chache ime ye county ya Kisii nere tore nere mogoroba ya bono iga nigo ntagete ng'ende ase omotumo kwa omosinini ginkoirana erio tonyare gokwana nere amange kegima kobwatekana naria ganeti gokorera abanto b'ensemo eyio y'Amajoge Basi ward erinde. Bagenderere bosio ase enchera ere engiya kegima. Ntotake komanya amange ekobwatekana nebirenga biaye naki akorete akabua ekerogo eke goikera bono iga, ng'ai arochie naende oinyore aba MCA mbaratianigwa, ngaete omokubi oyo ogocha nario barachie gotianigwa erio basoe kegima ase chiabisi na goikerania aria babete bagotebia abanto baria babakerete chikura goika bono iga. Namange totakeire gokwana kobwatekana namang'ana a siasa oinyore omoroberi oyo bw'ekeumbu Twabeire togokwanera amange, twaretire abanasiasa abange, aba MCA, baria bakoboria obogabana, baria bakoboria obobunge, abande baetire, abande mbaeteti, abande mbare batagete gokwana, baria bagwete, abande mbatageti gokwana. Igo ntogendererete konya kobwata ase egesongo bagoteba nkobwata tore momentum kegima, tokoretera abarai bonsi ase omoroberi oyo, erio onyare kwemanyia Emeroberio eria egochia koba kegokorekana, oinyore ng'a bono amang'ana akorokwa na lobbying achakire gosoa. Lobbying nenchera eria mokorigia omobaro oisaine erio monyore ebirogo buna obospika, monyore majority leader, minority leader ase ebunge. Ebe nebunge eria National Assembly egotoka omochie o Nairobi gose County Assemblies, ebi bionsi mbigendererete gokorekana ng'ora ng'ora abanto mbagendererete gokwana. Oinyore omogabana omoyia ase County ya Kisii omosike Simba Arati natianigwa rituko gose chitariki emerongo ebere na isano echiomotienyi oyo eri chiarenge rituko ria Alamisi. Naboigo omogabana oyio orengeo ime ye County ya Nyamira omosike Amos Kimomi Nyaribo nere natianigwa. Iga emeremo yachakire ase chikaunti ibere Echito chia Gusii chi'orogongo rwa Gusii na bono nigo emeroberi egendererete kobekwa kegima. Omogabana bw'ekaunti ya Kisii kwamororire nigo are nekerundo mono amatuko abere aetire iga otaratarire oikire ensemo eria ya Treasury Treasury narise ekegancha gekobekwa gie chibesa chi'ekaunti ya Kisii origereirio narenge ase nyagetari enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital naboigo naro origereirie emeroberi buna egendererete kobekwa oo. Igo nabwate ekerundo nabwate omokia ayio naro amang'ana torachi koba tokorigereria Naboigo aria entunde eria yaeta ase ebunge y'ecounty ya Kisii, onye yakorete amang'ana buna yatakeire, yakorete oversight enchera etakeire, onye tekoreti, ayio naro torakwanere ase emesa yaito emogoroba ya bono. Omogeni one ngocha are iga iga, erio tonyare kobeka amang'ana ayio kera ario kegima, tonyare gokwanera amange aria atorengete intwe buna omogusii naboigo mwanyagetinge. Omoroberi oyo ekerengo kiaye nogokwanera amagenderero, naboigo siasa chi'orogongo rwa Gusii, Kenya naboigo ense engima. Igo bono, buna botambe, esimi eria yaito nere eye, igo okoenda garia kwarika SMS yao gocha, erinde gwantomera ase enamba eyio ere igoro iga abwo, erinde tobeke amang'ana a kera ario, nkwareri tore nkwana igoro iga iga emegoroba ya bono, ase enchera y'oboikeranu kegima. Nomaete buna togokora botambe. Igo bono, togende are. Igo ntoete ng'ende omotimoko omoke igo, ginkoirana, tochake amang'ana aito buna botambe. Oria onkonya gokoretera amang'ana amayia ase enchera y'omonwa bw'emanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, inche nigo nkorokwa John. Kebati.